Nie widzę was na Szolce Tyju. Na Szolce Tyju taki wyjazdowy, który robimy w domu matki Ewy. Takiej kobiety, która tutaj na Śląsku zasłynęła tym, czym matka Teresa z Kalkuty, a to by można powiedzieć, że to była taka matka Ewa ze Śląska, z Wierzchniego Śląska, która swoje życie poświęciła tym najbiedniejszym. Przedstawia wam tutaj nasze panie, które się tu opiekują tym sanktuarium, żeby tak powiedzieć, niemalże tej pamięci o matce Ewy. Proszę się przedstawić. Ania Majorek i pani Hanna Paszko, autorka wielu publikacji o matce Ewie. No dobra, paniczki, powiedzcie mi takie coś. No, ja wiem coś o matce Ewy, ale jakby tak, powiedzcie coś żeby mnie zachęcić, żeby ja chciał poznać ta postać, żeby ja chciał wiedzieć, kto to był ta matka Ewa. Matka Ewa była córką jednego z najbogatszych potentatów węglowych tutaj z Górnego Śląska, Huberta von Tille-Winkler. Zrezygnowała z życia w luksusie na rzecz biednych i potrzebujących. Cały swój majątek, który odziedziczyła po rodzicach, poświęciła właśnie na działalność zakładów opiekuńczych i diakonatu, który sama założyła i pomagała każdemu bez względu na to, skąd pochodził, jakiego był wyznania, jakiego koloru skóry, bo wyjeżdżała też na misje zagraniczne, organizowała misje zagraniczne, więc ten kolor skóry ma tutaj też duże znaczenie. Pamięć o matce Ewie jest kultywowana nie tylko tu w Miechowicach, ale także i na całym świecie. Właśnie w takich bardzo egzotycznych miejscach jak Chiny, Indie jest rozpoznawalną osobą. Aha, to chcecie mi paniczko padać, że ona zrezygnowała z tego gryfnego, bajkowego zumku, który jest w Moszny. Tak, dokładnie. Wiecie, jak ktoś nie był w Moszny, to po obejrzeniu tamtej chałupy musi tam pojechać, a kto był w Moszny i widział ten gryfny, bajkowy zumek, to tak richtig powinien przyjechać tutaj obejrzeć, bo będzie umiał sobie sforsztelować, co richtig ta kobieta zrobiła ze sobą, bo że pomagała biednym, mogła przez to pomagać biednym, tak jak wiele kobiet bogatych pomagało, nie rezygnując ze życia w luksusie, nie? Dokładnie tak. Ona całym swoim życiem pokazała, czym tak naprawdę jest dobroczynność, miłosierdzie, filantropia. Że nie wystarczy tylko dać pieniądze i w ten sposób wspierać biednych, ale trzeba też dać przykład z siebie. To wypływa z wnętrza, z serca. No dobra, ale gadaliście paniczko, że ona była w Chinach, była w Indiach, była tam kasik na innych landach, ale tutaj na Bytomiu też była znana, bo z tym domek, w którym mieszkała do ostatka, to jest tutaj siedzimy. Tu jest też pochowano, co z tego co wiem. No tutaj niedaleko są ruiny zumku od jej ojców. Też, bo tych pałacyków i tych stawideł ta familia miała dosyć dużo, bo to byli jedne z najbogatszych ludzi za czasów cesarza Wilhelma, jak mnie pamięć nie myli. No i ona to wszystko zostawiła, może nie zostawiła, przeznaczyła do biednych. To, co ładnie działka była ze spadku, to wszystko przeznaczyła dla biednych. No, a jak tu przyjeżdżają tutaj ludzie oglądać to was? Oczywiście, że tak. Ja? Tak, mamy wielu turystów, wielu zwiedzających i są to osoby w różnym wieku, począwszy od takich malutkich szkrabów po ludzi naprawdę w podeszłym wieku. Najstarszym naszym gościem w domku była pani Róża, która w tym roku obchodzi 99 lat. I ta pani pochodzi tu z Miechowic, mieszka nadal w Miechowicach i ona jako dziecko przychodziła tutaj z siostrą do matki Ewy, także jest naszym żywym dowodem na to, jak wspaniałe było to dzieło, bo ona niejednokrotnie podkreśla po prostu wartość tego miejsca, atmosferę, jaka tu panowała i naukę, jaka płynęła po prostu z postawy matki Ewy. No ale teraz jeszcze bym chciał z takiego coś spytać. Wiem, że Tille-Winklery to byli ewangeliki, nie? Tak. Tutaj byli też i ewangeliki mieszkali, i katoliki.
Czy matka Ewa dzieliła to tych bajtli na ewangelickich, katolickich, czy jednako wszystkich traktowała? Nikogo nie dzieliła, nie było żadnego różnicowania. Wszystkich traktowała równo, każdy był dla niej ważny. Każdy Znaczy, mógł znaleźć tutaj miejsce. Każdy biedny, mam nadzieję. Każdy, kto miał potrzebę, nie tylko Każdy, kto biedny. miał Każdy, potrzebę. kto miał Aha. jakiś problem, jakąś potrzebę, mógł się tutaj zgłosić, mógł znaleźć tutaj schronienie, pomoc. Na tym terenie działało ponad 20 różnych budynków, na przykład Błękitny Krzyż, gdzie pomagano uzależnionym od alkoholu. Był dom dla samotnych mężczyzn, dla dzieci upośledzonych, dla sierot, dla więźniów, tak, dla dziewczyn, które potrzebowały resocjalizacji, więc tak jak mówię, no te potrzeby były ogromne i matka Ewa na każdym polu starała się realizować tą swoją misję, żeby zawsze człowiekowi pomóc. No fajnie, ale powiedzcie mi, a tak, no wiem, że Miechowice to tragiczne miejsce, kaj Rusy jak wleźli, to wymordowali dosyć sporo ludzi, no a sam te chałupy nie podpalili bomb. Nie, z tym wiąże się bardzo ciekawa historia. Dowiedziałam się o tym od siostry Marty Grudke, która jest naszą ostatnią siostrą zamieszkującą na terenie Miechowic, ostatnią siostrą miechowickiego diakonatu, jak powiedziałam, zamieszkującą w Miechowicach, bo to nie znaczy, że diakonat nie istnieje. On dalej istnieje, ale w Niemczech. A wracając właśnie do tej historii, siostra Marta opowiadała, że kiedy Rosjanie wtargnęli tutaj, także do tego domku, chcąc spalić, zniszczyć, splądrować, ograbić to miejsce, jeden z oficerów, kiedy wszedł tutaj do środka, zobaczył ikonę wiszącą nad oknem i w związku z tym stwierdził, że tutaj nie może nikomu stać się krzywda, nic stąd nie może zginąć i na czas, aż czerwonoarmiści przejdą przez Miechowice, postawił straż przed domkiem, która pilnowała tego miejsca. Ikona uchroniła. Tak, i jest z nami do dnia dzisiejszego. Jest ta ikona do dnia. Tak. Spróbujemy ją potem na końcu pokazać we świetle. I to mnie cieszy, że to takie coś się zdarzyło. No i trzeba padać, że u Rusów też byli nie wszystko same hachary, nie? Że zdarzą się tam mało kery i byli porządne ludzie. To co jest zawsze że wszędzie są i porządne, i hachary, i ludzie, i ludziska. No, ale teraz może pani nam coś powie o tym, co pani działo na rzecz pamięci tej największej z Telewinklerów, największej księżnej z Telewinklerów, bo tak to by trzeba powiedzieć. Matki Ewy, pielęgniarki. Jojest Fleigera, pielęgniarka. Bez toż może ten wątek mnie tak interesuje bardziej. Matka Ewa, zanim zaczęła działać pozytywnie, samodzielnie, przeszła przemianę swoją. Ona z matki swojej własnej była katoliczką, była ochrzczona w kościele Świętego Krzyża w Miechowicach, katolickim kościele. Tam stoi w tych księgach, co ona była ochrzczona jako katoliczka, ale po śmierci matki, gdy miała 13 lat, Jodo Bajtli napisała taką książkę i tu jest to wszystko naszkryflane. Jak miała 13 lat, jak jej mama umarła, to została przemianowana jak reszta rodziny na ewangelików. Przeszła konfirmację i pozostała ewangeliczką. Stąd ona sama jako osoba miała w sobie ekumenizm, co dzisiaj się tak ładnie godo, holizm, ekumenizm, wieloreligijność. Jak posłuchamy, to wiele osób tak godo, dobrze, co by tak robili. Natomiast, co chcę powiedzieć, ta książeczka Zielone spodenki to jest taka opowieść, to są fakty, opowieść o tym, jak matka Ewa, kiedy była malutko Ewunia jeszcze, widziała, co do zamkowego pałacu tutaj, do kuchni węglowy wielki przychodzili biedni ludzie po zupa. I ona też coś chciała zrobić. Jak zobaczyła, co tam stoi, taki Norbercik, chudy, blady, i to jest nagrane na tych wspomnieniach. Ona go wzięła za rączkę, poszła do swojego pałacu, jeszcze mieszkała w pałacu i ze swojego nowego sweterka, co jej kupił
Fater pociena i chciała uszyć temu Norbercikowi spodenki. To jest ten element od dziecka, że to się samo nie zrobiło. Ona została obdarowana przez Boga tą wyjątkowością, tą niezwykłością. Wyście powiedzieli, co ona momiano matki Teresy z Kalkuty. My to wiemy. I jako pielęgniarka promuje tą postać, bo to jest niezwykłość poprzez działanie. To ją napisała, co by do dzieci było. I te dzieci bajtle tu przyjeżdżają. Nie no, tu z Miechowic. Pani Ania ma coraz więcej tych bajtlów, co tu przyjeżdżają, całe przedszkole. Tutaj ich sadzą i opowiada im o matce Ewie. To jest piękne. Ja chcę jeszcze powiedzieć, że kiedy ojciec wyraził zgodę, bo to nie było tak, to przecież była, wiadomo, to była arystokracja, to nie było byle co, to tak zaś wziąć część majątku i dać biednym, to nie takie było proste. Ale jak ojciec wiedział, że Ewa nie ustępuje, chce tym ludziom pomagać, to pozwolił, co by pojechała się uczyć pielęgnowania. I ona pojechała, uczyła się, a kiedy wróciła, to też jest opisane i Norbert Bączyk w Starym Kościele Miechowskim opisał i we wspomnieniach nagranych matki Ewy jest zapisane wszystko, co właśnie tu Miechowice, Karp, Szumbierki objęła zaraza. Tak to się dawniej gadało. Na te choroby różne, co ludzie umierali, go dali zarazy. A to była, jedni zapisali, że szkarlatyna, inni, że odra. Nie było takich leków. I jak była zaraza, to się zawierało chałupy, nikt niech nie wlazuje. I to jest fakt. Nawet jedyny lekarz, jaki był w Miechowicach, zapakował swoją rodzinę i uciekł. Wszyscy uciekali od tych, co mieli umierać. Została matka Ewa. Do pomocy miała jedną, jedyną kobietę ze wsi Miechowice, bo Miechowice były wsią. I ona sama kupowała leki, jakie były dostępne, gotowała jedzenie, brała to w wielkie kosze i szła od domu do domu i się pytała, żyjecie tam jeszcze? Dawała im jedzenie, dawała pomoc i tak szła aż do Szumbierek. Chodziła pieszo. Dzisiaj to jest w ogóle niewyobrażalne. Dzisiaj jak nie ma auta, nikt nikaj nie jedzie. To jest ta wielkość, w której dorastała. To nie koniec. Starzy, silniejsi przeżywali, ale największe żniwo, te zarazy, to zrobiły na dzieciach. Dzieci umierały, a matka Ewa szyła im ubranka, co by ich nie zakopywać, takich nieobleczonych, i wszystko robiła, żeby godnie te dzieciątka były pochowane. Wielka, wielka osobowość. Dlaczego moim zdaniem należy teraz o niej mówić? Dlatego, że dzisiaj to słyszymy, widzimy. Niektórzy mówią, jak ważne jest sumienie, klauzula sumienia, ale odnoszą się tylko do pewnych wątków. A tymczasem to sumienie to są działania całościowe. I taką muterliczką, jak ją nazywali tu miejscowi, była matka Ewa. Piękne są te wspomnienia. Radza, posłuchajcie se, a poczytajcie, bo jest zapisane, że przywozili jej dzieci szkraby zewsząd. W piekarach umarła matka i było 5 małych dziecek. Takie maluśkie, i one spały w takiej skrzynce po kartoflach. I ktoś się dowiedział, już jak był ten domek, tam wchodziliście, to ten pierwszy był pobudowany,
tam przyjmowała te pierwsze dzieci i ludzie z Piekar przywieźli całą piątkę tych szkrabów do matki Ewy. Inny opisany przykład z Rokitnicy. Była dziewczynka, która nie mówiła, nie widziała, nie słyszała, no tako się urodziła i żyła. Rodzice pracowali, ojciec w kopalni, matka na polu, bo się wynajmowała do roboty. Nie miał kto się tym dzieckiem zająć. Przynieśli ją do matki Ewy. Każdy, kto tu przyszedł, zaklupał, zostawał. Mało tego, również to jest zapisane w dokumentach, bo zostało część dokumentów. Nie wszystkie zniknęły, nie wszystkie zostały zniszczone. To nie tylko małe dzieci, chorzy, cierpiący, ale to też jest zapisane słowami matki Ewy, że przychodzili starzyki. Ci, których nie chcieli młodzi mieć w domu. Bywało, fater coś postarzał się mocno. Matka już nie poradziła nic robić, a byli. I te starzyki, to jest zapisane, przychodzili, siadali w kącie izby, nic nie godali i czekali. I ona ich przygarniała. I o tym trzeba godać. A w to nie był jeszcze tutaj. Powinien przyjechać zanim będzie późno, bo ten domek ma 112 lat, a on już jest tak pokrzywiony, tak pochylony, bo tu są szkody górnicze. Proście niech przyjeżdżają. Dobra, ale ja jeszcze chciał jedno się takie spytać, na tym można byśmy już kończyli. Tutaj wiem, że sam całki ten plac, który tam jest teraz jakiś tam sierociniec, tam jest tego, to było wszystko kiesik do tej, powiedzmy sobie, misji, bo tak by to nazwał, nie? Do tej misji, bo tu misja była prowadzona, misja dobroci. Ale teraz to już dalej służy tej misji dobroci i no już nie pod egidą, powiedzmy sobie, kościoła ewangelickiego, bo tu ewangelików jest to, no, Nie. Czy jak to tam wygląda? Dawniej było tak, cała wieś należała do tyle Winklerów. Część z tego, tą część w jakiej ilości na tą chwilę nie odpowiemy, która przypadła jako odziedziczona, tak, z majątku, była przeznaczona na tą działalność pomocową, ale ta działalność pomocowa inaczej wyglądała, bo to oprócz tych domków i przyjmowania, to matka Ewa dążyła do tego i to zrobiła, aby cała ta dobroczynność była w dużej mierze samowystarczalna, czyli mieli pole orne, mieli młyn, piekli chleb, uprawiali pole w sensie warzyw, owoców, sadu. Tutaj nawet jest chyba gdzieś zdjęcie z krową. Była trzoda chlewna. I ci dorośli, starzyki i starki, jak tu docierali, każdy miał zajęcie. Jeden na pole poszedł, drugi tam przy tych świnkach czy przy kurach. Wszystko było własne. To było, dzisiaj by powiedzieć, no, bizneswoman była, bo ona to miała wszystko, co by jak najmniejszym kosztem mieć. Dzisiaj jest dom opieki społecznej, dom ewangelicki, to jest ewangelicki. Tak, dom ostoja pokoju, z tym, że przyjmowani są ludzie różnych wyznań, nie tylko ewangelików. No, ale teren ewangelicki, to ksiądz Kurko by mógł opowiedzieć, jest zdecydowanie mniejszy. No, do poboczek
jakiś tam czas, to można się jeszcze z tym księdzem też spotkamy, bo ja co prawda jest katolik, ale doceniam to, co zrobili ewangeliki tutaj, bo trzeba padać, że ewangeliki, Żydy i katoliki tutaj na Śląsku to były te najważniejsze nacje i najważniejsze wyznania, które tu coś wniosły, nie? No i ja widzę, że paniczka tam jeszcze coś przyszykowane. Tak. No to można jeszcze tym. Tak, słowa matki Ewy o tym, co jest najważniejsze w życiu, jej największa lekcja życia. Bo ona jeszcze, oj, tak mi się wyrwało ale ona szkryflała wiersze. I to jest ten jeden, co Ania przeczyta. Dobra, poprosimy. Nie o to chodzi, aby być szczęśliwym, lecz by uszczęśliwiać innych. Nie o to chodzi, by być kochanym, lecz by kochać i być dla innych błogosławieństwem. Nie o to chodzi, by samemu używać, lecz by udzielać innym. Nie o to chodzi, by w życiu się przebijać, lecz by zapierać się siebie. Nie o to chodzi, by życie zdobywać, lecz by je utracić. Nie o to chodzi, by szukać własnego zadowolenia, lecz by znajdować swoje zadowolenie w zadowalaniu innych. Nie o to chodzi, by Bóg czynił naszą wolę, lecz byśmy Jego wolę czynili. Nie o to chodzi, byśmy długo żyli, lecz o to, by życie nasze posiadało właściwą treść. Nie o to chodzi, co ludzie o nas myślą i mówią, lecz o to, czym jesteśmy przed Bogiem. Nie o to chodzi, co czynimy, lecz o to, jak i dlaczego czynimy. Gryfne to było. Może to będzie puenta naszej. Nie. Albo jeszcze chcecie coś podać. No to... Ja bardzo by jeszcze chciała. No to Tu jest w Miechowicach grupa takich ludzi, jak pani Ania, młodych. I ja trochę mam więcej lat, ale mnie przykludzili do tej grupy. I w 2011 roku został otwarty szlak Matki Ewy. Pani Ania poradzi oprowadzić o tym szlaku. On się zaczyna w kościele Świętego Krzyża, tam gdzie są krypty, gdzie Matka Ewa była ochrzczona, a kończy się tutaj. I tu jest spisana historia rodu, to co się ostało, to co my powiedzieli, ale na samym końcu jest testament Matki Ewy, który się zaczyna, ponieważ nie wiem, czy będzie mi jeszcze dane wypowiedzieć kilka moich próśb i życzeń. Ona się już czuła bardzo słabo. Bestoż napisała taki testament. Ten testament jest wydrukowany, a ja go przeunacylła. na po naszym. Ja, ale on jest bardzo długi. To można wiecie co, zachęcamy do tego, żeby wy mi ten testament waszą wolą docie, żeby mógł go opublikować. Spróbujemy go na stronie internetowej opublikować całki, a wy ten początek, kiedy chcecie, przeczytajcie. No. A to nie, to ja bym miała inną propozycję. Dobra, to po tym... Bo jak go tam docie na stronę, to se poczytają, a tu nie przyjadą. Przyjadą, ja też tutaj przyjechał. No. Ja nie wiem, testament Matki Ewy. Ja nie wiem, czy poradza sama powiedzieć, o co was prosza, jakie mam życzenia, bez to szkryflu mnie na papierze. Naprzód chcę, byście wszyscy wiedzieli, co jest to najważniejsze do mojego serca. By wszyscy ze ostoi pokoju, od tych, które są u samej góry zaczynając, a na tych, które no sam do malutkiego pomagania kończąc, co by one wszystkie znodli się ino pod ponbuczkowym rozkazywaniem w Jezusie Chrystusie. Tyle. Testament jest bardzo duży, a dlaczego zakończyłam na tym w Jezusie Chrystusie? Bo Matka Ewa to bardzo głęboko wierząca kobieta, przykład bezinteresowności i ten domek, do którego tu wleźliście, ma nad drzwiami też napisane własność Jezusa Chrystusa.
wyrzekła się wszelkiej własności do wszystkiego. A ta suknia takecka, którą se oblekła, jak została diakonisą, pozostała jej jedynym strojem aż do końca. Przyjeżdżajcie. Przyjeżdżajcie z pomboczkiem wszystkim, co byście pamiętali, że tutaj niedaleko, bo Miechowice od Rudy, od Bytomia, od Piekor są niedaleko, a tu jest taka perełka, która się werci obejrzeć z pomboczkiem. Na dzisiaj to by